Gospodi Bože Otac naših, iže jesi tvorac i krmitelj vsakoj riči, i kiv pustinji blagoslovi 5 hlib i 2 ribi, i nasiti množastvo ljudi. I tebe, Gospodi, priležno molim, da blagosloviši sije varenije, ježe blažena Barbara, rukoju svete Julijani, v tamnici bivši, piću prijat, i podaj vsim vernim tvojim, iže koliždo vkuset varenije sego tvoje je blagodeti, da žedajut i da ne upodobim se Isavu, jegože pri varenijem leće iskusi, na sim vkušenijem varenija, da prižrebim se k manne ježe jest anjelska pića. Blagoslovi Gospodi sije plodi, ježe tebi, Gospodi, rosoju nebeskoju, vlitijem dažja i vrimeni vedrnimi i tihimi uzori ljesi, na prijatije nam sa slavoju i javljenijem. Va ime Otca i Sina i Duha Svetago, Gospodina našega Isu Hrsta, iže s toboju živet i cesarstvujet, va vse vijeki vijeka. Amen.